Hello, moi tu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. 16 December te ekta hadsa hoise, kute charta youth pra claim kurise ki sat jun kun NSCN Akato Let R laga group pra ase koi kena, tai khan ke thaikhu pra physically aru mentally assault kurise. Aji morning ekta press conference address kura homoi, Tenyimi Students Union pra Nagaland Police ke ultimatum serve kurise, 24 hours bitor te remaining charta alleged culprits ke arrest kuribole. Abi itu laga details sabo. Aji, the main reason for today's press conference to regarding the incident where four person were abducted. Itu Thaike la incident te. Ami khan itu incident te ami khan police khan ke 24 hours dise. To within that 24 hours tan tinjon manu ke duro parise. We are thankful to the police department. Aro hoile bi mohan itu aro matia koi thaka nisina itu conference matia to itya bi charjon to itya bi duro para nai. Itu pra itu karne press conference mati ase. Aro koi thaka nisina tinjon ke assault kurise, verbally abuse kurise, mohan sob huni paise. Tate ekjon tu student ase. To ami khan students community khan to itu huni kena bishi bia pai kena bi ase itu bar tu. Ami khan freedom fighters koi, Naga freedom fighters koi. To nya koi thakile bi ahina kile students khan ke, especially student, 21 year old ekjon ke assault kura. Aro koi thaka nishina itu tahan to tahan nijor ke koa ase. Itu bacha, sorry, itu bacha pra koa to assault rifle, weapon ani kena gun point te dali kena loi jaise. Tai khan laga camp ase koa ase, hoile bi huni pa to aro private residence te ase koise. To itu group khan, according to the FIR, itu Akato R la group ase koise. To itu janibole mon, hunibole mon thaka to Akato R la group khan, are they in ceasefire agreement ase police khan logote? Sorry, with the government of India. If so, ceasefire agreement te weapon olai kena manu ke gun point nya kuri kena public civilian khan ke, student khan ke threaten kuribole la right ase? Itu bi hudibole mon. Aro police khan ke ekta aro request kuribole mon thaka to, takhan itu weapons khan to seize kurise na nai? Itu bi police khan ke request kuri ase, itu bhal para investigate kurina itu weapon khan bi seize kuri lobo lage koina. Aro itya ami khan 24 hours dise koi thaka nishina police khan para tinjon ke dhurise, charjon tu itya bi dhuribo para nai. At the same time, tinjon la identity bi disclose kuria nai. Tahan identity bi olai dia nai. Hoile bi itu police khan ke bi request kuri ase, identity bi reveal kuri dibole lage. Itu ekta request ase. Aro charjon ke itya 24 hours dise, thik ase, tinjon ke dhuri loise. Aro charjon ke aro 24 hours time dibole mon. Charjon ke dhuri lobi koina 24 hours dibole mon. Aro within that, police department khan pra dhuribole naparise hoile to, we will take our own course of action. Because ami khan yate students community khan bi tired hoise. We are tired of this kind of situation where we get harassed by the so-called Naga national workers koi. Manu sob to eki nohoi. Hoile bi bishi olai ja ase. We are not safe in our own hometown. Itu karne itu request kuribole mon. Police khan ke aro request kuribole mon. 24 hours time de ase. Itu laga time de charjon ke bi aro arrest kuri libi koina itu koi di ase. Aro victim khan ke khali physical assault bi nohoi kena verbal abuse bi kuri kena ase. Itya to chakal bi dikhise na, kela bi kati dibo, itya to mora bi morai dibo, enika koi kena ase. Itu pra mohan yate koi dibole mon thaka to, itya inya threaten kuri dise, future te if anything happens to the victims, kun pra itu laga responsible lobo? Itu to ami khan itu bi janai di ase. Itu responsible to kun ase, tahan lobo. Tahan lobole lage. Ita if anything happens to them, itu karne itu bi janai di ase. My name is Kit Gat and I'm the president of the Dimapur Rengma Student Union. As you are all aware of the incident that happened recently on 17th of December, where the two brothers were being assaulted by the criminal gangs. We, the Dimapur Rengma Student Union, would like to put the record straight that the two brothers are from Rengma community, where one is a student, a bona fide member of Dimapur Rengma Student Union. Without any hesitation, the Dimapur Rengma Student Union would like to stress that two brothers were assaulted without any reason. So we, the Dimapur Rengma Student Union, would like to pursue justice and bring the issue to logic without conclusion at the earliest. Before conclusion, I would like to add some few points. Why are those criminal gangs misusing the weapon against our own Naga brothers instead of utilizing their power for protecting the Naga people? Stern action should be taken and justice should be given without any delay. For our next course of action, itu la action to ami khan la apex bi ase, main la youth khan bi ase. To itu tahan, itu khan kuribole naparise hoile to moikhan itu youth khan logote he kuribole dibo itu youth khan pra. Itu to moikhan ita to disclose na, ki kuribole ase itu to nakobo, hoile bi piche te janibo itu. Aji pra, itia pra na, after this press conference, itu la time pra start kuribo, enya kurina. Moikhan pare tak to this time to justice should be served according to the law. Aro itu koi thaka nishina, moikhan bi kiman bar itu enika face kuribo. Not only us, ajikali, aji tai jun face kurise, tahan face kurise. Next time tu it may be me, it may be you. So ajikali ami khan enya hua time te moikhan sob mili kena itu fight khilibole lage. Aro moikhan bi itu tu ji hoile bi justice tu serve, justice tu pabole lage koina itu bhabna kuri ase. Are you in touch with the Commissioner of Police? Tai remaining four laga eku updates di ase nai? Itu la tu eku update nai. First case te tahan tinjon ke nadura ke de, itu incident happen hoa piche te, we were in touch with the Commissioner of Police. To tai bi personally bi koise moi ke, tinjon tu duri kena ase. Hoile bi itu piche te tu duria nai, itu piche te tu tai ke bi in touch tu thaka nai. Hoile bi tinjon ke dura time te tu in touch thakise. Hoile bi after that, charjon la tu ita bi in touch tu nai. Wokha Town Council laga upgrade kuria nutun office aji Deputy Chief Minister and Minister in charge of Home and Border Affairs Y Patton pra khuli dishe. Program te khota kuria homoi Deputy Chief Minister pra Wokha Town Councillors khan ke Municipal Act 2022 de ke tai khan laga Bible nishina cholai kena district manu khan karne kam kuribole janaishe. Aro Town Council members khan ke eke logote mili kena developmental programs khan age loi jabole urge kurishe. Patton pra Urban Development Advisor Zale Rio kun municipals aro or town sob karne vision aro inclusive bhabna thakia nimite khushi janaishe. Etu homoi tai councillors khan ke funds khan town development karne bhal pra cholabole koishe. Patton pra Naga political mamla opor koa homoi koishe ki Nagaland te Naga political groups bishi ola do political settlement ke deri kuria koishe. Etu nimite tai national political workers khan ke sob eke logote ahi kena Naga political settlement do anibole matishe. Special invitee Dr. Chumben Murry, advisor to the Chief Minister, Senior Vice President and Coordinator NDPP pra bi council members khan ke neighboring states aro districts khan sai kena good self governance adopt kuribole aro Wokha town ke smart town banabole janaishe. Tai koishe ki councillors khan do governance karne legislative assembly members khan laga next ase. Etu nimite Nagaland Municipal Act 2022 do bhal pra jani kena function kuribole koishe. Na ya lai te Article 3, kutu to, Article 371A. Ko chijo British chang na, ete meta jesi enza mojina protect choi eba isho. To le de no, chijo misuse choi kiki. Ete de development choi. Tuma kodong development choi asana. Government na han to allowance na chilo eze, ete han to ete na ando icho. Yoga. Psalms, which is Mej Oren Tigen, Hebrew Etham Oren Etham. Nyu tsuguna ojuzi oshonang sana tsosho ka dola. To pue tsop vizu jo poto tsosho la. Dona. Ede vampeng ede khukcha penchi mhonga dala. Kadola public ke matha jin liana tona ede vampeng chi kyama magana vampeng chi thala lijo li sina dai. Kama ho chi sa de Wokha Town Council office hi jo public tsuko na accessible office mo tsanga tso shi don den chumi la. Oyi hoche sa colony mi ki diza unofficial colonies chang khan da thamro benga. Kama ho chang ki ki onde lumbam ho. Mekana onde kako mo lo, Wokha Town Council che rang kai va to. Hoto relation chi develop cho cho na, oi mhongka mhongka na cho vo che ga. To chi mo tsanga. Elani helo ha, Wokha Town Council Union to kya ga. Town Colony Union, oi, sobi haora van ra dai, chuma chuma, oi vana. Kama hochi sa, e hilo cho, e hilo, khatola. Nang, 67. 67 jilo cho, ele 67 a contest so je ka du. Komo to tswa mo na, ede buena nra ra nga nam pa mele chi to. Kama, oyi de nam di tsole to ha. Nchang de nyim mi ki, including five government nominee, nde thang che la, nde, oyi select che la. Nde nam mo na tswa tswa to na. Ina mung len zu taru len zu taru mung len mi ki len de la wo che mo nam lan do. Kala nde na bola mo ji do, nde oyi activities. Nde hilan ji bono tsu. Ana kang zan jo. O zon za, o sun de jo rong de ran da ye cha. Ana yin jo mi ki sum mo do ana mi ni se mi le tso le. Ho je san de continue tso tso ne tso tso da shi ko. Continue tso jo nde hilan ji bono ka na. O sun de na member jeng na. Alan shi tso de mo. Aira shi tso de mo. To jan cho je. Nde ward jeng mo shi priority jin do la. To jeng ji o jeng ji. Project sung ri, proposal sung ri ki ki. Yen jo na nzo na ward mi ki, including nominee. Top 15 zone ve ni nan su ta. Kala pulo shi bang dung na mo la. To jeng ji project sung ri ki ki, proposal sung ri ki ki, government ye han tu ka tso tso na. Hoga, ede Wokha ji approach road. Assam Governor Lakshman Prasad Acharya pra duita kitab, Mukhyamantri Vaktritva Sankalan 3 and Mukhyamantri Diary 3, kuntu Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra likhishe, etu release kuri dishe Dispur Janata Bhavan pra. Event te Chief Minister, Cabinet Ministers aru alag dignitaries khan ahi kena attend kurishe. Acharya pra CM ke praise kurishe, tai ke both dynamic politician aru renowned literature koi kena aru kitab laga societal impact aru future significance opor emphasize kurishe. Tai pra assure kurishe ki kinika Sharma laga literary work pra tai ke bi inspire kurishe Assamese hikibole aru politician khan bishi busy thakibo kitab likhibole laga notion opor bi challenge kurishe koishe. যদি তিৱা সাংস্কৃতিক সমাৱেশলৈ গৈছিলোঁ, তেতিয়া মোৰ বক্তব্যৰ মাজেৰে জোঙাল বলহুৰ দৰে পুৰোধা ব্যক্তিসকলে আগবঢ়াই যোৱা বিশাল বৰঙণিকো ৰাইজৰ মাজলৈ পুনৰ এবাৰ লৈ অহাৰ প্ৰয়াস কৰিছিলোঁ। आज इस विशेष अवसर पर उपस्थित होकर मुझे स्वाभाविक है हर्ष की अनुभूति हो रही है। यह दिन राजनीतिक जगत के साथ साथ सामाजिक और प्रशासनिक क्षेत्र के लोगों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम माननीय मुख्यमंत्री जी की दो पुस्तकों के विमोचन के साक्षी बन रहे हैं। एक है मुख्यमंत्री डायरी 3 और दूसरा है मुख्यमंत्री वक्तृता संकलन 3। मैं कुछ कहूं उसके पहले मैं कल मणिपुर में था और मैं आया और अखबारों में पढ़ा वहीं कि इस अवसर पर मैं वर्ष 2024 के साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता विशिष्ट साहित्यकार श्री तमिल तांती जी, श्री अरुण राजा जी और श्री दीपक शर्मा जी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और डायरी लिखना, क्योंकि हम जो करते हैं उसको लिख करके देते हैं और पिछला लिखा और आगे का संकल्प लेते हैं, ये महत्वपूर्ण काम हुआ है। इसके लिए मैं जितनी शुभकामना दे सकूं, जितनी बधाई दे सकूं, वह कम है। स्वाभाविक है कि आपका ये अनुभव, आपका ये कार्य लोगों को प्रेरणा देगा। कभी कभी लगता है कि जी हम लोग इतने व्यस्त हैं, कहाँ लिख पाएंगे, लेकिन हम व्यस्तता में भी रह करके अपने नित्य की डायरी को लिखना और वो समाज के लिए छोड़ना, समाज के लिए देना, समाज के सामने प्रस्तुत करना, यह जीवन की पारदर्शिता का एक प्रतीक है। Security forces pra sophisticated weapons recover kuri loishe foreign made milai kena search operations kuri homoi Imphal East aro Kangpokpi district te, police report hisab. Friday te Imphal East district laga Nungpram aro Laidok Vaiphei pra ekta 7.62 mm Russian RPD machine gun, ekta 5.56 mm INSAS rifle along with duita magazines, ekta 0.32 pistol with magazine, ekta two mortar, ekta 12 bore single barrel gun, ekta explosive with CT and weighing about 2.5 kilogram, duita pompy gun, ekta pompy cell, duita number .36 hand grenade, duita WB hand grenade, duita wireless radio set, duita tube launching, ekta 60 mm improvised mortar shell, duita 82 mm heavy shell, ekta 60 mm improvised mortar high caliber launcher aro large number of ammunitions khan recover kurishe. Laimton osor Nepali Khuti Kangpokpi district pra ekta .303 sniper modified 1.22 rifle, two single barrel rifle, one 9 mm pistol, five 12 bore cartridges, one .303 live RDS, one IED, one detonator, one safety fuse, minus 10 meter, one commercial explosive, 100 gram, aro alag articles khan recover kurishe. Recovered hua weapons khan tu concerned police station ke hand over kuri dishe. Further necessary actions nimite, report laga hisab te. BJP laga Nishikant Dubey pra Rahul Gandhi laga action 2001 Parliament attack hua opor compare kuri kena koishe ki 2001 te Pakistan pra Indian Parliament tu December mohina te attack kurishe. Aro etia Gandhi family pra 2024 te kuri ase koi kena. Tai aro koishe ki pehla baar tai Congress laga ugly face dikhi ase koi kena. क्या है कि हम लोग सभी मकर द्वार के ऊपर आंदोलन कर रहे थे 10 बजे से, जैसे आज यहाँ खड़े हैं महात्मा गांधी जी की प्रतिमा के सामने। मैंने पहली बार देखा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी, ये चौथी टर्म का मैं सांसद हूँ और मैंने पिछले 18-20 साल में जो चीज़ें देखा है, उसमें अनुभव क्या है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी कहीं आंदोलन करती है तो उस बीच में कोई आता नहीं है। रोज कांग्रेस वाले मकर द्वार पर आंदोलन करते थे, हमारे बीजेपी के कभी कोई सांसद नहीं गए। कल उन लोगों को मैंने जो है सीधा आते हुए देखा, फिर बाद में मैंने देखा कि प्रियंका जी नीचे बैठ गई, तो मुझे लगा ठीक है, चलो वो भी आया, हल्ला हंगामा करेंगे, हम लोग भी करेंगे। उसके बाद मैंने देखा कि राहुल गांधी जी मकर द्वार के ऊपर चढ़ रहे हैं, तो मेरा और नीरज शेखर यहीं है बगल में, हम दोनों का नजर पड़ा और हम दोनों ने डिसाइड किया कि इसको पैसेज दे देना है, जिससे कि ये जो इंटेंशन है इसका कि धक्का मुक्की करे कोई, तो उसको हमने पैसेज दे दिया। पैसेज दे दिया तो वो चढ़ गए ऊपर। चढ़ने के बाद उन्होंने कोन्याक को, प्रताप सारंगी जी को, हमारे बगल में संतोष पांडे जी हैं, इनको, मुकेश राजपूत जी को, ये तो बेचारे बच गए, धक्का तो इनको लगा। और ये इन सबों को जो है, संबित पात्रा भी वहां खड़े थे, इनको भी धक्का लगा। तो सबको जो है उन्होंने, मतलब, आप समझिए कि गुंडागर्दी की जो पराकाष्ठा थी, जब वो चढ़ गए ऊपर, तो फिर उनको धक्का मारने के ऊपर आवश्यकता नहीं थी। उन्होंने धक्का मारा, प्रताप सारंगी जी घायल हो गए। आप कोन्याक, जिसके लिए कि आज हम लोग खड़े हैं कि नॉर्थ ईस्ट की एक महिला, शेड्यूल ट्राइब महिला, जिसके कि एकदम करीब आ गए, महिला को, मतलब, वो बयान नहीं कर पाई, वो राज्यसभा में रोई। और उसके बाद वो संसद की तरफ चले गए और फिर संसद की तरफ से आकर प्रताप सारंगी जी, जिनको हम लोग व्हील चेयर पर बैठाए हुए थे, डॉक्टर देख रहा है उनको, वहां आकर कह रहे हैं कि "He pushed me, he pushed me, he pushed me." आप समझिए कि एरोगेंसी की एक पराकाष्ठा है। और पहली बार मुझे किसी पॉलिटिकल पार्टी में एक जो घटियापनी, गुंडागर्दी या गांधी परिवार का जो ये है कि हम राजा हैं, हमारे सामने कोई नहीं है, उसका काला चेहरा कल हमने देखा। और जिस तरह हमारे सांसदों के साथ उसने धक्का मुक्की की, दुर्व्यवहार किया और उसके बाद उसमें जो कोई रिमोर्स नहीं था, ये मेरे संसदीय जीवन की ये पहली घटना थी। और मैं इसको मानता हूं कि 2001 में इसी दिसंबर के महीने में 13 दिसंबर को पाकिस्तान ने हमारे संसद पर हमला किया था। 19 दिसंबर को गांधी परिवार ने 2024 में उन चीजों को दोहराया और अब तो वो अर्बन नक्सल की तरह यहाँ घुस गया है। कल देवेंद्र फडणवीस जी ने जो कल बयान दिया है महाराष्ट्र के असेंबली में, वो बहुत ही डिजास्टरस है कि अर्बन नक्सलवाद के साथ, विदेशी लोगों के साथ काठमांडू में किस तरह से मीटिंग हुई और जितने ये मुद्दे हैं, चाहे वो मुद्दे कास्ट सेंसस का उठा रहे हों, अंबेडकर जी का उठा रहे हों, ईवीएम का उठा रहे हों, पेगासस का मुद्दा उठा रहे हों, अडानी का मुद्दा उठा रहे हैं, ये सारे मुद्दे कैसे उठाकर देश को अलग भागों में कैसे विभक्त करना है, कैसे अलग कश्मीर बनाना है, कैसे अलग खालिस्तान बनाना है, कैसे अलग नॉर्थ ईस्ट बनाना है, ये जो विदेशी ताकतों के साथ सोरोस का मुद्दा मैंने उठाया था, ये राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी है, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और देश को समझने वाली है। और मैं तो माननीय प्रधानमंत्री जी से आग्रह करूंगा कि हम लोगों की बात माने और इस पर एक बड़ी कमेटी जो है, एक जांच कमेटी बैठानी चाहिए और ये जितने देश तोड़ने वाले लोग हैं, उन सबों को सलाखों के पीछे डालना चाहिए। Union Minister Shivraj Singh Chauhan pra Congress Party ke criticize kuri kena tai khan ke accuse kurishe democracy opor dishonor kuri ase koi kena, Rahul Gandhi laga recent actions ke Indira Gandhi laga emergency measures 1975 te uthai dia opor compare kuri kena. Injured hua BJP MPs khan ke RML hospital te visit kuria piche te Chauhan pra claim kurishe ki democracy ke insult kuribole toh Congress laga DNA te ase kuishe, aro Rahul Gandhi ke accuse kurishe tai laga legacy toh arrogance pra loi ja ase koi kena, aro democratic principles aro parliamentary authority ke disregard kuria kuishe. जिस ढंग की हरकत की है, वो केवल अशोभनीय नहीं, अक्षम्य है। लोकतंत्र का गला घोंटना, लोकतंत्र का अपमान, ये कांग्रेस के डीएनए में है। पहले भी 1975 में इंदिरा जी ने लोकतंत्र का गला घोंटा था। और लोकतंत्र को पूरी तरह से समाप्त कर दिया था। और वही परंपरा राहुल गांधी आगे बढ़ा रहे हैं। अहंकार से भरे ये लोग अपने सामने दूसरों को कुछ समझते ही नहीं है। कल जो आचरण किया, वो मन को व्यथित करने वाला है। कल न केवल लोकतंत्र का गला घोंटा, आसंदी का ऐसा अपमान मैंने कभी नहीं देखा। और अब चोरी और सीनाजोरी, जो अपराधी हैं, वो आंदोलन कर रहे हैं। जिन्होंने पाप किया है। Etia karne eman he, sai thakibi Hornbill TV.